Hallelujah. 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 Kan Pathian cungah kan i lawm. Kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Hi vialte minung amah Pathian hrimhrim bia kho dingin le Pathian sunparnak langhternak ca dingah hi vialte minung kan nunnak kan zuah i hika hmunlam ah kan phak khawhmi hi a sunglawi taktakmi si. Ahohmanh nih kan nunnak kan thaw seh kan pakhat te hmanh kan tlaih khawh lo lio ah cu kan Pathian nih kan nunnak thaw kan zuah ruangah a si. Kan Pathian min thianghlorh in um ko seh. Tuzing kai thimmi Baibal ca kan rel colh ko hna lai. Kolos a ngan pakhat a hme 16. Pathian nih Khrih thawng cun van le vawlei i a ummi thil vialte kha a ser hna. Hmuh khawhmi thil si hna seh, hmuh khawh lomi thil si hna seh, amah thawng cun a ser hna. Cun nawlngeitu thlarau hna le uknak thlarau hna le ṭhawnnak thlarau hna zong kha amah thawng cun a ser hna. Pathian nih van le vawlei hi a dihlak in Khrih thawng cun a ser hna i Khrih caah cun a ser hna. Cathiang kan relmi Bawipa nih suahnak kan pekpiak ko seh. Kan tlangtar bantuk tein tuchun ah ruahṭi ding ka duhmi cu Pathian nih minung a kan ser chan ti hi si. Pathian nih minung kan ser chan hi chan tam tuk te um le tuchun caan ah kan chim khawh mual kan van chim lai i ṭha tein ngeih khawh rak zuam tuah hna sih. Keimah nu keimah pa hi vawlei cungah atu tiang nunnak thaw ka zuah ve mi le hi American ram hna tlong leng kho ding in a ka ser ve mi hi zei ruang ah dah a si ti kha tuchun caan ah ruat ding in kan sawm hna. Van kal colh ko selaw zumtu Khrihfa ai timi hna nih hin tuchun caan ah tuchan caan ah hin Pathian nih zeicahdah a ka ser? Pathian nih zei ruang ah dah nunnak a ka zuah ti hi kan fian lo tuk ruangah hin kan duh ning paoh in kan um ngam. Khua kan sa ngam. Cun kan duh ning paoh in kan ṭhu kan dir ngam. Culawng si loin zumtu tampi nih hin kan Pathian hi bawmh kan herh caan bawmtu dingah le thluachuah hmuhnak ca dingah le teinak ca dingah cucu kan herh cem tawn i kan auh cem tawn. Sihmanhsehlaw kanmah caah bawi sinak, uktu a sinak caah cun khalei kam tu cun Pathian Bawipa hi kan hmang duh tawn hna lo. Uktu a sinak le sertu a sinak le bawi sinak tu cu kan hmang duh tawn hna lo. Genesis chungah kan hmuhmi cu Pathian nih van le vawlei sernak kong kan hmuh. Ti sernak kong ka van chim lai. Pathian nih a timi cu ti a ser tikah a ti. Ti nih hin a ti thilnung tampi a hrin hna lai a ti. Cun mah mah ti chungah cun saram minung saram ngan pipi hna le a ti. Ti chungah a tlong a leng ding in thil vialte a chiah hna i va tiang in a chiah hna a ti. Pahnihnak ah a ti rihmi cu cun vawlei cungah hin a ti thingkung ramkua phunphun kho hna seh a tlaimi kung hna le rawl phunphun thei phunphun a vuimi thingkung hna si hna seh tiah a ti i cu bantuk te cun vawlei cungah thingkung ramkung an um dih. A donghnak ah atu cu minung kan ser cang hna lai. Kanmah he mui ai lo bak in kan ser cang hna lai a ti i minung a ser ti kha sernak kong ah kan hmuh. Kha atu ka chim bantukin nga kha ti chungah tlongleng ding le ti chungah nun nung dingin le ti chungah ṭhang dingin nga kha ser si tikah nga nih amah um lonak hmun ah tlang ah hon kai tikah cun a thi colh. Zeicah thlang ah a thi colh? A um lonak hmun ah um caah khan nga thi colh. Cu bantukin thingkung ramkung zong khi vawlei he ai peh ding in le vawlei ah hramthla ding in sermi si tikah thingkung ramkung kan bongh hna tikah an thi. Zeicah thlan thih ve? A umnak hmun ah um lo ruangah vawlei he ai peh ti lo hnu ah a thihnak te kha a si ti kha fiang tein kan hmuhmi cu si. Cu bantukin minung zong hi amah caah sermi kan si tikah amah he ai pehtlaimi kan si tikah amah a Bawipa hnu kan chi ti Pathian he kan ṭhen ahcun kan thi ve. Kan taksa nung ko nain amah Pathian thinlung ah kan thlarau a thi. Zecaah kan um lonak hmun Pathian he kan pehtlaihnak hmun kan peh lo tikah kan um lonak hmun kan um ve tikah kan thi ti kha Baibal nih kan chimhmi cu a si. Cucaah cun min a thang tukmi pa mifim C.S. C.S. Lewis timi pa nih hin matin a ti tiah an ti. Zeithil hmanh hi a ti mah le umnak hmun te le mah le zawn te ah chiah lo ahcun a ti. Ṭha te ngai hna si aw. Zeithil hmanh nih ti mah le umnak hmun te le amah le sinak a zawn a ka te chiah lo ahcun a ti cu aw. Thil vialte hi ai kulman dih a ti. Amah tuk cu nan ci te dur le hin chunmung dur khi chiah lonak hmun ah thil hme te si nain chiah lonak hmun ah nan ihnak khaan ah nan ihkhun ka ram ah va chia hmanh u. Rawl ei tikah nan buai lai ning kha sala. Rawl ei pa nan si peng la. Cu sullam cu cite le chunghmung kha a hme mi te si ko nain a umnak hmun te um ve lo caah khan siknak a ping le pang lawng te kha a chuahpi ti kha ka zawn kan langhter ka duh cu si. Anmah le an zawn te cio ah a hme mi te kan timi hna zong hi mah le zawn te cio ah kan van chiah hnu ahcun siamtlinnak um i cu thil nih cun minung kha an kan lawmhter i thindamter ti kha langhter ka duh. Cu bantukin minung zong cu ka chim bantukin Pathian ca sermi kan si tikah hin Pathian he kan i ṭhen paohpaoh ahcun a ping a pang ah kan su peng. Cu Pathian he kan ṭhen paoh ahcun kan thinlung ah lawmhnak um ti lo i amah he kan i peh lo ruangah kan umnak hmun ah kan um lo caah kan um lonak hmun ah kan um caah khan buainak bainak kan kan khat i a ping a pang kan su peng ti kha langhter ṭhan ka duhmi cu si. Laitlang kan um lio ah hin ka hawipa he sansi ai rawkmi ram khi thiam takmi um cu. Cawng a cawng bak lo in sansi rem thiammi um. Nikhat zong a cawng lo sansi rem khi. Tinṭan zong kai bal mi si lo, degree zong la mi si lo. Cawn lo bak thiammi pa um. A thiam kan theih le khuaching san san seh nei vialte nih ai rawk caan poah na an khuaruah har. Zei ruang dah mah tluk tluk in a cawng na lo in sanser em na thiam ta an hal le a chimmi cu sanse sertu pa nih hin a rak ser le bawl te hna nat te hna khi facang a van thlaknak pi hna te waya thi te hna amah le chiahnak hmun le rak chiah le khat te khan sanse kha ai rial kho le ai mer kho le ti. Cucu a rawk tikah hin a ti, keimah nih a rawkmi ka zoh ka zoh ka zoh i an umnak hmun te ka van chiah ṭhan hna le a ṭha ko ti hna. Mak tuk ti aw. A zeipi zong hlei lo cu aw. Amah le an umnak hmun te a chiah ṭhan hna cu aw. Sanse ai rawk ai a van zoh zeithla ai rawk. A linh tuk caah nat hna pong ko cu. A pongmi ka umnak hmun um ti lo le ai rawk tinak si ko cu. Waya rinak a cat ciammam le um ti lo ai um lo nak hmanh um ti le ai rawk mi ka rak sa ai. Kha pawl kha nih nih waya rina ka mah umnak te um ter ṭhan a pong mi nat te pawl nak bawl te pawl nak amah sining te a van chiah ṭhan le san si a ṭha peng. Cucaah cun amah le zawn ka te ah ka chiah ruang ah hin a ti ko caah a ṭhat lengmang nak kha si ko nan khuaruah hlah u tiah a chim cu. Cu sa rem thiammi pa nih a van chimmi a fianter tukmi cu tin a rak si. Nangmah keimah ve zong Pathian nih chiahnak hmun te kan rak nei ve. Nangmah nu keimah pa zong Pathian nih kan chiahnak hmun te um ve ti kha a fianter. Tahchunhnak ah pastor hna hi kanmah le kan hmunhma te a rak um ve. Pathian nih ka dir ma dir u, hit vial hi vial nangmah area si hi tiah chiahmi kan nei. Cuti kanmah hmun te ah dir loin tahchunhnak si haw pastor hna nih kan um lonak hmun ah bar te hna churtlak kan va to ve tikah hei to su nak bia ka cu kan to ve tikah kan um lonak hmun kan dir tikah thil a rem bal lo. Keimah pastor ka si, Pathian nih tuantu ka si ve. Keimah nih a si kho lo ti ning law police rian hna ka kemh chih ning law chun tak kan member pawl speed limit a luam lo ta in bawh hna ning law In duh man dawi hna ning law. A si kho hnga maw? Si kho hlah. Ka umnak hmun si lo cu teh. Pastor rian cu palik rian si lo cu teh. Pulit rian si lo cu teh. Tin tuah ning law ka um lonak hmun a si caah hin Khrihfabu man nih meeting tuah na kan din meng hnga. Tahchunhnak tu si ko aw. Cu bantuk in kan church chairman nih hin church chairman a rian EC meeting kan tuah ah hruai a rian si. Tuaktan vialte a rian si. Cu a rian cu amah zawn te um ve loin nubu sin romro ah hlacawng sinah va um seh law a siam tling hnga maw? Tling la lo cu. Zeicah church chairman ka umnak hmun si lo cu te. Kan deacon chairman a fel tuk le ai kei cu ka fel tuk le te se law kanmah staff sin lo ni cheu zong kai ve selaw thil ṭha lo ngai dah ṭha hnga maw? Ṭha la lo. Umnak hmun si lo cu. Ni cheu zong kai ve selaw a dong that deng la cu. Zei ruangah deacon chairman um lo nak hmun dah um um cu aw. Cucaah langhter ka duhmi cu kanmah le kan hmun kan hma te i kan um ding hi kan i fian bak hau ti ka chim ka duhmi cu si. Member nih ei kan phaisa hi aw biapi tuk le ti selaw ngun keng khi ngun keng sinah vai thlak ngai selaw vai ti tum ngai selaw a siam tling hnga maw? Tling ne mam hlah. Kan buai tuk lai ning khi beidong ka rak sala. Cucaah cun hika tu langhter ka duhmi cu Pathian nih kanmah le kan hmun kan hma cio te an kan chiahnak zawn te i kan um kha biapi tuk a si ko hi te ti kha langhter chin lengmang nak ah chim ka duhmi cu a si. Cucaah tuchun caan ah ṭha tein ruat tuah hna sih. Pathian nih an ser chan, a ka ser chan hi zei ruang dah a si? Vawleicung nunnak thaw an zuah ve mi, American ram an phakter ve mi, na mit te na au khawh ve rih mi, na kut te na cang khawh ve rih mi, motor car na mang khawh ve rih mi hi zei ruang dah Pathian an ser? Zeicahdah senchar kan si ti kong kha nin nih ah zohta ka duhmi cu si. Tuchun sermon phun zong sa lem la lo. Teaching phun zong khi kal men ko la. A ngei tu thiam hram te ko u. Cucaah cun Pathian nih a kan ser chan, an ser chan hi number pakhat ah zeidah a si kan ti cun amah sunparnak langhtertu ding ah le amah thangṭhatnak caah a si. Kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Kei kan hmuh Bible ka rel hmanh la. Korin koi khat ngan paruk pakul ah a man in cawkmi nan si. Cucaah nan pum cu Pathian sunparnak caah hmang u an kan ti. Culawng maw sila Isaiah 43 21 ah kan hmuhmi cu ka thimmi ka mi hna cu keimah ca i ka sermi an si. Anmah nih ka thangṭhatnak hla an sak lai an kan ti. Pathian nih nangmah an ser chan, keimah ka ser ve chan hi number pakhatnak amah sunparnak langhtertu dingah le amah thangṭhattu dingah sermi kan si ti kha pakhatnak chim ka duh. Amah thangṭhattu dingah sunparnak langhtertu dingah sermi minung nih hin dawh Pathian nih timhtuahmi si lomi rian ah ti ko seh. Pathian nih serthar si lomi thil ah kan nunnak kan caan tam tuk kan pek tikah hin Bawipa i lawm ti lo. Amah nih thim cangmi minung nih, mi piangthar cangmi minung nih, thiang thlarau co cangmi minung nih hin Bawipa nih kan serchanmi zawn te ah kan vai tenh lo tikah thil dang thil dang thil dang tam tuk kan tuah tikah hin Bawipa ai lawm nai sai lo. Bawipa ai lawmh lo tikah cun zeitik hmanh ah na nunnak lawmhnak um ve la lo. Na hlawhtling kho fawn la lo, na siamtling kho fawn la lo. Bawipa na cu ai lawmh lo hnu cun chungkhar i remnak, hnangamnak, daihnak ti kha zeitik hmanh a um kho ti lo. Cucaah an ser chan hi aw amah thangṭhattu ding ah le amah sunparnak langhtertu ding kha rak si. Cu sunparnak kan timi zeidah a si kan ti si cun tuchun caan ah amah thangṭhatnak ah kan van ra ciammam le kan pum te kan ra ciammam le amah hlan kan thangṭhat hna, awzai kan hman hna, thlacamnak in kan thangṭhat hna le hi te bantuk te kan pum nih kan van lakmi te hi kan pum amah sunparnak langhter ti kha a rak si. Bawipa nih cu lawng si loin ka thangṭhat duh, hlan awzai ka thangṭhat duh tiah a nolh ṭhan. Tu chun caan ah teh na nunnak a tuak ve tuah hna sih. Bawipa kan thangṭhat caan hi zeitluk dah caan kan pek ve. Tuak u, voi tampi cu zarhkhat voi khat lawng kan i pum hna le kan caan hman nazi pahnih chung te hi to a sau tuk ti kan hmang tawn kho. Nazi 20 le chung ah te Bawipa nih nangmah hi a sunparnak ca ding ah le thangṭhat tu ding an sermi an te zeitluk na caan na pek ve, caan kan pek ve. Na nunnak ka nunnak ka tuah hna seh. Bawipa serchanmi aw amah sunparnak langhtertu ding le thangṭhattu ding dawh na si aw i philh hna hlah usih. Pahnihnak, sermi vialte uktu dingah Bawipa nih a kan ser. Kan sunglawi tuk ti u. Sermi thil vialte hi uktu dingah kan ser. Salm 8 paruk ah um. Cun Genesis pakhat 20 zongah 20 zongah um. Ka rel ta hmanh la. Thluachuahnak a pek hna i a ti. Tefa tampi ngei u law nan tefa cu vawlei khuazakip ah khat hna seh. Nannih cu nga cung le va cung le ramlak saram le a hme he a ngan he an dihlak cungah nawlngeihnak kan pek hna a ti. Na man a sang tuk kha aw. Pathian nih vawleicung mi vialte thil vialte uktu dingah sermi kan rak si. Tawifiang te ka van chim la. Nifatin kan nunnak ah amah lo kan um khawh ve lomi amah he ai pehtlai peng kan nunmi cu phaisa si. Tangka lo nun khawh si lo cu, rawl cawk khawh si lo, thil cawk khawh si lo. Tangka nifatin kan nunnak ai tlai pengmi kan si. Hi phaisa hi thil rak si. Hi phaisa nangmah nih uk khawh ding le kem khawh ding le nangmah nawl ngeih khawh ding Bawipa nih sermi kan si. Bawipa nih cu ding sermi nih cun dahawh phaisa an uk sual ti cen ahcun phaisa na cu a kai cicet sual ahcun zeidah a chuak? Phaisa nih hin a ṭhawng tuk le minung a kan uk rawraw hnu ahcun lih a chimter ngam tuk cang cu. Phaisa ruang te lih chim fawi tuk cang. Phaisa ruang ahcun thi thi ngam hna eh zei kan ti lai, mi thah tiang man kan thinlung a chuak kho cang cu. Phaisa na ukter hnu ahcun na va na daw kho bak ti la lo. Nupi na daw na daw kho ti la lo. Phaisa nih tlaih i phaisa na cung a nai kaiter sual san si cun zeitik hmanh ah Bawipa duh ning na um kho la lo. Cucaah hi phaisa hi nangmah uk khawh ding le ṭem khawh dingah Bawipa nih sermi rak si hi aw. Nan chungkhar kan chungkhar cio tuak hmanh u, phaisa kong buaimi kan tam tuk hna kha aw. Nang na kuat lo kei ka kuat lo ti ruangah a phaisa ruangah kha phaisa kha kan cung a kai caah buainak bainak kan chok tawn hna. Tu chun caan ah cu phaisa cu nangman uk khawh ding le control khawh ding in phai cung kai ding in Bawipa nih sermi kan si. Lenglang thil ah zu cu kuak khuh si te ko seh. Hi vialte hna zong hi kan Pathian nih cun aw uktu ding ah kan ser hi aw. Zu hi nangmah nih tei khawh ding ah kan ser hi. Sahdah kunpawng cakuak te hna hi nangmah nih tei khawh ding ah lamh ding ah hlon khawh ding ah Bawipa nih sermi kan rak si hi. Cucu sermi si ko mi nih Satan hna kan teiter tikah, zu hna kan teiter tikah kan pum a rawk dih. Chungkhar hna kan tong, kan nun a tawi, kan chan a tawi. Cu a sullam cu nangmah nih uk khawh ding i Bawipa nih tuahpiakmi nih an uk caan rak si. Tuchun ah fianter kan duh hna. Facebook Facebook a thiam a ṭha, a ṭha nan ti kan ti cio ko la cu. Sihmanhsehlaw hi Facebook nih hin zeitluk na thinlung an tongh, nangmah te nih nai hngalh kha, kai hngalh ve kha. Facebook cu hmaiton te biaruahnak si ti lo ai. Kan duh chung catial khawhnak a rak si. Hei tuak ko. Ni ne Facebook a zohmi paoh nih kan buai cang ni zoh hmanh u. Facebook nih kan nunnak a kan ṭem dih cang aw. Hi Facebook te hna Pathian nih hin uk ding le ṭem ding in dawh nangmah keimah nawl pekmi kan rak si cu. U le nau hna, na nun kan check tuah hna sih. Pathian nih uk khawh ding timi kha nu khawh lo ruang ah dawh na buainak chungkhar buainak kan chuah tawnnak a si hi. Cucaah tawi tein ka van chim lai. Sermi thil vialte hi nangmah nih uk ding le tawlrel kho ding in Bawipa nih sermi na si khah ti kha langhter ka duh ṭhan. Pathumnak, sertu Pathian biatu hrimhrim dingah sermi kan rak si. John 4:24 ka hmumi cu Pathian cu thlarau a si, a biatu nih ti kha aw, a biatu nih cun thlarau le biatak in an biak awk a si a ti kha. Zaangfah te ṭha te ka ngaih piak tu. Thlarau le biatak biak timi hi kan pem lo tik tiin ka ruah. Pathian nih minung a ser tikah thlarau, thinlung, taksa ngei in sermi kan rak si. Pathian he sinak ai khat bakmi cu thlarau a si. Philh hna hlah si aw. Pathian ai khat bakmi cu thlarau rak si. Cu thlarau cun minung le Pathian i pehtlaihnak a ngei kho. Cu thlarau cun Pathian biak ding kha rak si. Cu thlarau cun Pathian he bia ruah khawh a rak si. Amah duh ding zong hngalh khawh a si. A ruang cu thlarau ve an si ca khan a rak si. Thlarau ve nak si ca khan a rak si. Cu thlarau ve cun Pathian ka bia u tiah an kan ti. Paul zong nih Korin kuat khat ngan pahnih pahra timi cu cu biathli cu a ti hi Pathian nih thlarau in kannih sinah khan a phuan a ti. Thlarau nih zong vialte a dahhriah dih. Pathian nih aa tinhmi a thukmi hmanh kha a ti a coih dih hna a ti. Kan Pathian min thiang um ko seh. Cucaah cun langhter ka duhmi cu Pathian thlarau le na thlarau ai peh hnu hnu lawngah hin biatak le thlarau Pathian biak khawh a rak si. Voi tampi nan nun kan nun ka tuak hmanh u. Pathian thlarau le na thlarau ai peh lo caah khan biatak kan biak kho lo. Pathian thlarau le na thinlung ai peh. Pathian thlarau le na taksa ai peh ruangah hin thlarau he ai peh lo caah hin biatak ka chuah khawh lonak a rak si cu. Taksa in Pathian a pehtlaihmi cu na taksa bat caan paoh ah thlacam kho ti la lo. Ka hmun na pha kho la lo. Thinlung lawng Pathian a pehtlaihmi cu na thinlung tlawmpal te zawt men ah a buai men ah thla na cam kho la lo. Bible na rel kho ti la lo. Hika hmun na pha kho ti la lo. Cu sullam cu thlarau hin ai peh lo caah thinlung lawng Bawipa na peh caah taksa lawng Bawipa na peh caah na rak si. Cucu Bawipa nih a timi rak si lo. Thlarau le biatak bak in rak ka bia u tiah Bawipa nih a tuahmi cu a si. Cucaah na thlarau le Pathian thlarau ai pe hnu ah hin cu thlarau nih cun thinlung ah rian a ṭuan. Cu thinlung nih cun taksa ei kuat ve le taksa ka cawlcangh khawhnak nawl a pek ve. Cu tikah thinlung, taksa an vawn colh tikah khan Bawipa sunparnak kha an langhter ti kha chim ka duhmi cu a si. U le nau hna, Bawipa nih hin aw na taksa ti lawng in na thinlung te lawng in amah biak na fialmi kan si lo hi. Thlarau le biatak in amah kha sunparnak langhter ding kha fialmi kan si. Bawipa thlarau le thlarau he ai pe tak maw? Cu ai pe in biatu dingah nangmah keimah hi sermi kan si aw ti kha nolh ṭhan lengmang ka duhmi cu si. Palinak, Pathian kha number pakhatnak bak ah chia dingah sermi na si, sermi ka si ve. Cu khoi kan hmuh, Matthai ngan paruk 33 ah. Cucaah ti zeidang vialte nakin Pathian pennak le zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi kha biapi deuh ruat u law ti kha aw. Thil dang vialte zong hi an pek ṭhiamṭhiam ko hna lai a kan ti. Kan Pathian mi thiang um ko seh. Thil dang vialte ti aw. Pakhatnak mah pennak chiah hmasa hnu ah thil dang vialte a ti ko hi. Voi tampi cu thil dang vialte kan zuam thawk hmasa lengmang hna hi. Pathian pakhatnak chia loin a pennak chia loin thil dang thil dang vialte pek te ding leipuai chap te ding kha kan zuan thawk ruangah siamthinnak pakhat hmanh kan nei kho tawn lo. Cucaah tuchun a langhter ka duhmi cu kan Pa kan Pathian nih nangmah hi an ser tikah hin amah Pathian bak kha number pakhatnak ah chia dingah sermi na si kha mu. Kan si hi mu. Philh bak hna hlah sih. Pathian number pakhatnak a chia kan timi hi har tuk in ruah ding si lo. Tahchunhnak ah tahchunhnak ka van chim la zingka na tho na tho bak le na tuah dingmi thil na tuah hlan te ah aw Bawipa tiah na tuah dingmi thil na tuah hlan te ah Pathian number pakhatnak te na van chiah i khup te nai bil i thla na van cam i Bible te na relmi kha Pathian pakhatnak chiah sa ko cu fak tuk in ruat hlah u. Rian ka lai tim, motor na kai, na mong lai aw Bawipa ka mong cang lai hi tiah na mong hlan te i Pathian pakhatnak te na van auhmi te le na chiahmi te si ko cu. Rian mun na phan, na ṭuan lai te Bawipa kai lawm tuk e, ka ṭuan cang lai hi, ṭuan khawhnak na ka pek cang ai lawm na van timi te khi dawh. Riannak amah pakhat na van chiahmi te khi si ko cu. Har tuk ruat la cu. Paul bantukin nupi le fale nei lo te hna in thil dang ve chuah tak in na va kal khawh lo hmanh ah ka kal khawh ve lo hmanh ah atu bantuk khan Pathian hi number pakhat nak chiah khawhnak caan tampi um ve ko. Ka hawipa cu ka leng le ka va leng le timi cu an nu hi darling te au caah Keimah kum lio bak ah darling ta au le a hong ṭhu ve cu mu a timi cu Na vapa keimah hi maw pakhatnak ka chia bak la ci ti ko keimah mu an ti bak ka. Pathian pakhatnak na chia bak la. Keimah zong nih kan dawt tuk ko nain kan nupi na si ko nain pakhatnak kan chia bak lo. Pathian pakhatnak ka chiah la a ti ko cu. Voi tampi cu nangmah keimah cu kan fale le nupi le hi pakhatnak kan chiah ko hna hi i pheh hna hlah usih. Ka fa ca maw kan ti, nupi ca maw kan ti, kan khua ca maw kan ti, kan ram ca maw kan ti, miphun ca maw kan ti. Cucu tirai si. Sihmanhsehlaw khaka pakhatnak a rak si lo. Pakhatnak chiah ding an rak si lo. Miphun ca kan ṭuan lai Pathian auh ta hmasa rak hau. Pakhatnak mah chiah ta hmasa a hau. Kan chungkhar ca kan fale ca kan ti tikah hin inn ca lo ca kan ti tikah hin cu kan tuah hlan ah Pathian pakhatnak chiah ta ve i amah kha biak ta ve kun ta ve i amah ka i pek kha pakhatnak chiah a rak timi cu rak si. Cu ka hawipa cu Pathian kha pakhatnak a chiah khawh ve ruangah hin a nupi ai daw cia a fale na daw cia. Cucu a si. Nupi dawt, fale dawt kan timi hna hi leipuai rak si. Cucu kan i fiang tawn hna lo le nupi pakhatnak kan chiah, va pakhatnak kan chiah, fale pakhatnak kan chiah hna ruangah hin kan siam tling chinchin lo. Cu a sullam cu chiahnak hmun ah kan chiah hna lo ruangah rak si. Pathian nih nangmah keimah hi a kan serchan hi amah pakhatnak bak ah chia ding in le amah kha number pakhatnak ah upat ding in Bawipa nih chiah mi kan si kha philh hrimhrim hna hlah sih. A bia ning tein a chiah khawh ahcun thil vialte kha a hnu amah tein a rak ra ding a si ko ti kha langhter ṭhan ka duhmi cu a si. Panganak, amah Pathian mui kengtu le amah mui lotu ding a sermi kan si. Kan sunglawi tuk ti u. Pathian nih hin dawh nangmah keimah hi a mui keng tein le amah mui lo tein sermi kan rak si cu. Kan rak si cu. Hi te hi na pemh a si si ahcun e kha minung vialte hi aw Pathian mui kan lo dih, Pathian mui kan keng dih ti nai fian a si si ahcun mi nih soi ngam ti hna la lo. Kan phak ka hrawng kha vai ah kan i fian ngai ko mi cu mu. Mirang kan hmu tuk bal hna lo, minak kan hmu tuk bal hna lo. Kanmah nak lian pipi lo den sila kan khuaruahhar tiamam hna le ei cutluk minak pa ngan khawh ca cutluk a vai a ka bak khawh ca ti hna kan hmang khawh. Mirang pa tuk san khawh cu tluk hnar zum khawh cu ti hna kan hmang tawn khawh. A ngaingai ti cun khapa kha Pathian mui lo ve bak mi rak si cu. Pathian mui kang dawh an rak si ve cu. Nangmah zong na lung rawk hlah aw. Na niam tuk ruang na lung rawk hlah aw. Na pungsan ṭhat lo tuk ruang na lung rawk hlah aw. Na pungsan ṭhat lo te khan Pathian mui na keng bak khi. Pathian mui kengmi dawh kan si hna aw. Nai dawh ngai zongah na law thek ngai ko zongah Pathian mui kang dawh kan si hna aw. Hika kong te hin tete ka van khang ta la. Ka nu nih tete khan mi seh, ka nu biak van chim ta la. Kan nih olnak chim ko seh, minung pariat chuak kan si, nu pathum, pa panga kan si. Pa panga kan chang di hna kan ngakchiat lio ah mi kan neng tuk na ko cu Laitlang ah cun mu. Voikhat cu Falam pa no hmung an kan tlung a ti ka nu nih tun ka tlun ka theih ve ko nain kha ka chin chiah lo. Rawl kan ei le cabuai ah a lamhla khual sai tiah ar kan rak thah ti. Cu lio ah cun vei kha kan buh kam te kheng kam te sa kha phawt rak si. Ani kan khualtlung pa kha khual sai tiah kheng kur in sa kha nem nawn an rak chiah piak. Mah cu kan khual pa kha thlacam nen ti le thlacam le thlacam ka ba ngakchia kan ti cu a sakheng kan lak kan ciammam le kan phaw dih kan mah kha ngakchia pawl kha. Amen man ti le ei awk um ti lo. Ka nu ka thin ha a ning zak tuk thin han a ning zak tuk khualpa sinah khan a ning zak tuk tikah ka nu nih khan pa pam kan kan pamh. Oh, pa pam lu piang cang la cho. Pa pam kan kan pamh. A kan pamh le cu ahcun rawl kan ei khawh khan ka nu hi ngun siang nu tan au cho ka u hi nu sale rawl kan ei khawh bak ah kan khualtlung pan a kau ti a kau le ngun siang nu a ka ti ti na fale hi van pam bak ti hna hlah a ka ti ti. Zeicah ti si cun hi na fale pa panga tete hi ti zuzu nei lo ti um hna selaw a ti ti. Na celh la maw ka ti ti. A min di le ka ti caw. Zuzu nei lo te nan panga te um hna selaw na celh la maw a ka ti ti. Cun sernak kha va zoh hmanh hi Pathian nih dawh amah mui lo sermi na fale an si hi. An panga tein na fale hi Pathian mui keng a si hi. Thlarau nei sermi si haw a van ka ti bak khin pamh ka ṭhinh ti cu. Cu sullam cu ka nu nih a pemh ve lo cu aw. E Pathian mui an lo te Pathian nih thlarau le kan ser ti kha an rak hngalh rak hngalh lo ve ruangah duh chung in pa pom kan pom ngam nak tak si cu. Nangmah keimah ve zong nen ni ah hin aw mi vialte amah ummi lo kengmi ser kan rak si aw. Cu lawng si maw si hlah e thlarau nei sermi kan si e kan sunglawi tuk e kan man fak tuk e kan Pathian min thiang hlorh um ko seh. Mi man fak kan si tuk kan philh tawn cu. Mah le mah ai lami hi hi an ruat lo lam a si ko ti ka ruat tawn ve cu. Zeitluk in kan taksa va der zongah kan va thiam lo zong kan hngal lo zongah kan zawt kan fah ko zong hin aw kan thlarau himmi ka daw Bawipa nih cun a za an rak kan ti ko cu. U le nau hna na man a sung tuk hi kan man a ngan tuk hi vawlei pumpi nih thlarau hi cawk khawh lomi Pathian mui lo Pathian mui keng in sermi kan si ti hi zeitin hmanh a philh hna hlah usih. Cute kan philh lo cun na pum hna kha zu nai ciah ngam ti la lo. Aw, sahdah cu nai ciah ngam ti la lo. Pathian mui lo kan si timi kan hngalh tawn lo cu. Cucaah Pathian nih kan serchan hi amah mui keng, amah mui lo sermi kan si ti kha chim ka duhmi cu a si. Paruknak ah amah the le hngaltu dingah a ti bak khi. Kan Pathian nih nangmah an ser chalak serchan ve hi amah thei pengtu ding le hngal pengtu dingah sermi kan si. Le cucaah cun a ti, kha sernak kong a pehtlai in voi tampi cu a ti mu, mirum nih rumnak a phorhlaw hlah seh, mifim nih fimnak a phorhlaw hlah seh. Phorhlaw duhmi nih cun a ti cu keimah theih le hngalh lai na ti cu. Cucaah hi Baibal nih hin voi tampi cu an kan suk tawn rua ka timi cu kan rumnak, kan fimnak, kan thiamnak, kan ṭhawnnak khi ke aa ka lawng te kan hmanmi nih hin hi Baibal kan suk kha ruat in ka ruat tawn. Sihmanhsehlaw kan Pa kan Pathian nih cun phorhlawt a duhmi nih cu ti hi aw, phorhlawt kan on hi aw, cu kan onmi tu cu amah theihnak, amah hngalhnak tiang khan i phorhlaw tiah onhmi kan rak si. Kan fimnak, kan thiamnak vialte hi ke aa ka hmang ti loin Pathian thawng ka fim, Pathian thawng ka rum, Pathian thawng ka ṭhawng, Pathian thawng ka dam tiah hmang u law ka min tu na phorhlaw u ti kha a duhnak a rak si. Cucaah Pathian nih hin an kan serchan hi amah ai komtu peng dingah sermi kan si hi. Facebook he lawng komh an kan fial lo aw. Rianṭuannak ah mi kong ceihnak he lawng khan sermi kan rak si lo hi aw. An kan serchanmi tu cu amah Pathian ṭhatnak kong ceih dingah le te Pathian a kom kan timi cu Bible relnak ca dingah le thlacamnak ca dingah le atu bantuk amah thangṭhatnak ca dingah khan kan Pa kan Pathian nih hin sermi kan si ti hi chim ka duhmi cu si. Van lak van lak la pariatnak pariatnak Pathian nawl lawnglawng ngai dingah Pathian nih sermi kan rak si. Pathian nawl lawng ngai ding Pathian nih sermi kan rak si. Zumtu kan ṭhannak piangthar hna thlarau mi le fa hna kan ṭhan dawntu cem cu nawl ngei lo rak si. Nawl ngei lo nun bak khi rak si. Ralkap training kaimi nih an ka chimh. Nai ka ka secretary le sa kan tlun ah khan Aizawl ah Salai Bawi Liam he khan ka tong hna le a ka chimhmi cu Bawi Peng pa ti CNA kong ve ka chim le khe keimah nih ka hei chim le ka lungfak ngaimi te ka um a timi cu tinṭan kan kai le ti ka Chin ram ah Salai Bawi Liam Mang nih a ka chimhmi si tinṭan kan kai le minung zakhat kan si ti sika le kan suai piak ciammam le zingka pasarih nan tho lai nan pual nan bin dih lai ready nan um lai a kan ti ti e kan ti le ṭha tein 99 nih khan kan i phah kan bil dih kan zual dih pasarih kan tho dih ti caah pakhat pa ka dai thlang la tlolh ti Cu pakhat pa daithlan ruang khan amah lawng man cheih lai ti lakah kan 99 nih kan cheih ṭhiam ti. Che fung kan cheih ko ti kan tuk ko ti. Zeicah ti cun hi pakhat pa pakhat ruang ah hin ralram ah cun amah lawng thi lo cu teh nan zakhat pe nan thi ṭhiam ko la cu a kan ti ti le minung pakhat nih nawl ngeih lo ruangah 99 zong an kan phomh chih ti caw. Cucaah cun nangmah keimah pakhat nih na haw nawl kan ngeih lo ruangah hin nangmah hman awk tlak na va si lo pinah khin na chungkhar buai dih ka chungkhar buai dih cu Khrihfabu buai dih cu te miphun kan buai dih cu mi pakhat nih hruainak tangah um duh lo tikah taksa hruainak zong Khrihfabu hruainak zongah zei bantuk a si poah ah nawl ngai lo in um tikah hin buainak bainak lawng te nih a kan zulh ti kha chim ka duhmi cu si. Thlarau ram zong cu ṭhiamṭhiam kan si. Thlarau ram zongah Thiang Thlarau nih uk khawhmi peng khawhmi a si lomi paoh cu chungkhar ah daihnak hnangamnak lawmhnak um kho lo. Nawl ngeih lo hi sunghnak a si aw, zatlaknak si aw. Thlarau nawl kan ngeih lo ahcun chungkhar hlimnak um kho ti lo. Cucaah cun Filipi ngan pahnih pariat ah kan hmuhmi cu mi toi ah ai dor i a ti nawlngeihnak lam kha thi tiang a zulh vailam cung thihnak kha a ti. Kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Jesuh bak nih dawh a pa nawl hi thih tiang bak in vailam tahnak tiang bak kha vailam tah kram tiang bak kha a zulh cu aw. Cucaah nangmah keimah hi aw kan pa kan Pathian nih hin nawl ngai dingah taksa siseh thlarau siseh nawl ngai dingah sermi kan si ti kha chim ka duh cu si. Zeizong vialte hi Bawipa ta an si ti hngaltu tu zongah sermi kan si. Cucu khoi kan hmuh kan ti si cun Salm 24 pakhat ah kan hmuh. Vawlei le chung i ummi thil vialte hi Bawipa ta an si. Vawlei le cung i ummi vialte hi zong hi amah ta an si dih a ti. Voi tampi cu kan nupi kan pasal, kan fale, kan motor, kan inn kan lo, kan ar inn, kan susi vialte hi kanmah ta kan ruah tawn hna. Ruat hmanh a si naisai lo kha. Minung holh in keimah ta kan ti sawh le si. Van lei cu thlarau lei kan vun tuan ahcun kan ta si naisai lo. Hlanhmi lawng te kan rak si kha. Hlanhmi lawng te kan si kha. A neitu hi kan pa kan Pathian a si. Thil vialte neitu Bawipa a si ti fiang tuah hna si, fiang tuah hna si. Cucu kan fian lo ruangah harnak sannak kan ton tikah thinah lonak kan ton tik zongah keimah ta ruang na ruah ruangah khani khan harnak sannak tam tuk kan pek tawn. Cucaah ngai kan ti cun thlarau in kan cawn ahcun kan nupi le hna kan ta an si lo. Kan fale hna kan ta an si lo. Kan fale hna kan ta an si lo. Bawipa nih law se vawlei cung caan tawi um ah i rual tam te um ding in le zohkhenhtu ding lawngah hlanhmi kan si kha hika zawn ah chim ka duhmi cu si. Job nih hi Bible caang hi a pem tuk le ai fian tuk ruangah hin anih cu chim khawh cang kho. Ni ni khat te do a fale dawt tuk ve mi hna minung pahra neihchiah chawva vialte a ciam dih le khalio zing bia chim. Cu na ti kha a thawh i ti ka nu pachung in taklawng in ka chuak i ti taklawng kir ṭhan lai Bawipa min thangṭhat sa ko seh ta rak ti khawh cu. Job hi a tem a tem tuk ve ko lai to ko a tuar tuk ko lai to ko ziah me kan nu kan pa pakhat te thim na kan celh ṭung lo e ani pahra an thi cu neihchiah chawva vialte kha a lak piak dih cu. Sihmanhsehlaw ai fiannak nih cun a hngalhnak nih cun hitin a nunnak a damter. Bawipa nih hin ee ka nu pasung taklawng te ka rak ka luhter le taklawng ka chuak ṭhan lai. Bawipa ta an si dih ka fale le ka neihchiah chawva vialte hi Bawipa ta an si dih. A neitu pa nih duh ta lak khawh ko ti kha an nun nih a pem ve tikah Job nih Pathian thangṭhat khawhnak kha a rak si. Cu dirhmun ah nangmah keimah zong hi Bawipa nih dir ve hna selaw thil vialte hi keimah ta si hi fiang dingah sermi kan si ti kha langhter ka duhmi cu a si. Zeizong vialte hi Bawipa ta an si ko tiah a pemhmi hna nun ah cun phaisa an uk kho ti hna lo. Phaisa tampi an neih ko zongah hmu ko zongah khai phaisa nih a thu kho ti hna lo. Hi phaisa Bawipa ta si hi ti kha an fiang ciammam le a duh le lak ṭhan khawh, duh le ka pek ṭhan khawh ti kha an fiang ciammam le phaisa nih an nun a buaipi kho ti hna lo, a thu kho ti hna lo. Cu an neih chiami tu cu Bawipa sunparnak ca tu khan an hman khawh. Cucu Bawipa ta si tiah ai fiang hna cu an si. Vanchiatnak ngaihchiatnak le kam kan ton zongah hin aw Bawipa nih amah ta an si ko vanchiatnak he lunglawmhnak he thluachuahnak he ti kha an fian caah thazaang laknak ah hihi an hman tawnmi te kha a rak si. Cucaah kan Pa kan Pathian nih hin nangmah keimah hi vawlei thil vialte amah ta an si kanmah ta si lo tiah fiantertu dingah sermi kan si ti ka chim ka duh cu a si. A donghnak ah Pathian nih hin thi lo ding ah kan ser. Kan Pa kan Pathian nih hin thi lo ding bak ah kan ser. Cucu kan thlarau a rak si. Hi dawh Malaysia kan um lio ah kan hawipa nih pu chung a rak ti cu. Pathian nih thi lo ding kan sermi a poi cem bak ka ti ti cu. Kan thlarau thi ding kan ser selaw ti cu kan sual cuahmah ko zongah hell ah kan tla hnga le minute panga kan thi hnga le di ko hnga ti cu. Khat te kan hmai ngai mi la lo cu. Sihmanhsehlaw kan Pathian nih hin amah mui keng mah mui lo in le thlarau nei sermi kan si caah cu kan thlarau te hi thi kho lo ding in sermi kan rak si hi. Na thlarau thi kho lai lo caah khan hi kan pum thi man sehlaw na thlarau ka thi lai lo caah khan cu kan pum thi hnu ah nan fian cang bantukin kan thlarau umnak te pahnih te lawng a si. Hmun hnih te lawng a rak si. Australia, Denmark, Norway ti si ti la lo. Hmun hnih pakhat cu hell a si ko, pakhat cu vanram a si ko. Cucaah na thlarau kha a thi lai lo caah khan cu na thlarau cu khoika hmun dah um la ti kha nifatin i hngalh ne u. Nan thlarau thi lo kan sermi hna nan si hi ti kha Bawipa nih fianter kan duhmi cu si. Cucu kan chim khawhmi si ko selaw Bawipa nih kan zate caah hlawhnak kan pek piak ko seh.